Selamat Sabat untuk kita semua. Zeg het Sabbat voor ons allen. Selamat datang di kebaktian khusus pada Sabat ini. Van harte welkom ook op deze speciale plaats. Selain hari kemerdekaan, kita juga mengucap syukur oleh karena Tuhan mempersatukan kita dalam kebaktian ini. Naast de bevrijdingsdag heeft God ons hier ingebracht om allen hem naam te eren en te prijzen. Dan pada saat ini kita akan mendengarkan 3 pengumuman sebelum kita akan mendengarkan lanjutan dari ibadah kita. Alvorens we gaan beginnen hebben we nog 3 algemene mededelingen. Kami ucapkan selamat datang juga untuk Pendeta Rob de Raad pada Sabat ini. We willen ook predikant, hoofdvoorzitter Unie van harte welkom heten, broeder Rob de Raad. Dan juga selamat ulang tahun untuk Ibu Edith Sanchez pada hari ini. Ook van harte gefeliciteerd voor uw verjaardag, zuster Edith Sanchez. Dan pengumuman tambahan, dalam kebaktian ini akan ada fotografer. En ook met deze dienst is er een fotograaf aanwezig. Kalau saudara-saudari tidak ingin difoto, boleh angkat tangan, kami akan memberikan tanda di tangan. En als u niet op de foto wil, steekt u dan even uw hand op, dan kunnen we daar rekening mee houden. Panggilan ibadah pada Sabat ini terdapat dalam Wahyu 3 ayat 20 sampai 21. De kerntekst voor deze Sabbat is genomen uit Openbaring 3 vers 20. Lihat, aku berdiri di muka pintu dan mengetuk. Zie, ik sta aan de deur en ik klop. Jikalau ada orang yang mendengar suaraku dan membukakan pintu, indien iemand mijn stem zal horen en de deur open doen, aku akan masuk mendapatkannya dan aku akan makan bersama-sama dengan dia dan ia bersama-sama dengan aku. ik zal tot hem inkomen en ik zal met hem avondmaal houden en hij met mij. Barang siapa menang, ia akan kududukkan bersama-sama dengan aku di atas tahtaku. Vers 21, die overwint, ik zal hem geven met mij te zitten in mijn troon. Sebagaimana aku pun telah menang dan duduk bersama-sama dengan Bapakku di atas tahtanya. Gelijk als ik overwonnen heb en ben gezeten met mijn vader in zijn troon. Kita akan menyanyikan lagu buka, lagu Sion 146, Tuhanku berkata. We gaan gezamenlijk zingen van gezang Sion. Surabaya, putra dosaku.
aku besar, Tuhan telah membasuh. Mari kita sama-sama berdoa. Laten we gezamenlijk gaan bidden. Bapa kami yang berada dalam tata kerajaan surga, Heere God, onze Vader die in de hemel gekroond zijt. kami ucapkan terima kasih atas kesempatan yang Bapa berikan pada kami saat ini. We willen u bedanken, Heer, voor de gelegenheid dat u ons hebt geschonken allen hier. Terima kasih Bapa karena Bapa sudah menjaga kami sepanjang minggu akhir ini. We willen u ook bedanken dat u met ons bent geweest, over ons hebt gewaakt de afgelopen week. Sehingga kami bisa bersama-sama berdiri di hadapan-Mu untuk mengucapkan syukur. Opdat wij hier allen voor uw aangezicht bij elkaar mogen komen om u te bedanken. Kami mohon berkat pada Bapa supaya Bapa memberkati kami yang berada di dalam sini. We willen vragen voor uw zegeningen voor allen die hier aanwezig zijn. Terutama kami mohon supaya Roh Kudus membantu kami agar pendeta kami yang akan berbicara pada kami In het bijzonder voor de Heilige Geest om ons te leiden en voor de predikant die weldra de dienst gaat leiden. Pendeta Kristar yang sudah hadir pada hari ini. Voor de predikant broeder Christar die aanwezig is. Semoga kata-kata yang diberikan kepada kami itu bisa membantu untuk kehidupan kami selanjutnya. Opdat de woorden ons mogen helpen en ondersteunen in ons leven. Pada saat ini juga kami berterima kasih kepada semua anggota-anggota gereja. Ook hier op dit moment willen we u bedanken voor alle leden die hier aanwezig zijn. Dan juga kepada semuanya song leader dan musisi yang hadir pada saat ini. Ook voor de zangleider, de zanggroepen die hier aanwezig zijn. Juga kepada organisasi yang membuat acara ini. Ook voor de organisatie die dit programma mogelijk heeft gemaakt. Yang dipimpin oleh Saudara Victor Huta Barat. Onder leiding van broeder Victor Hutamarat. Dan anggota-anggota semuanya yang ada hadir di sebelah ruangan ini. En ook voor de leden die aanwezig zijn in de ruimte hiernaast. Kami mengerti bahwa kami membutuhkan segala tenaga yang kita perlukan untuk mendirikan organisasi ini. Heer, we zijn ervan bewust dat we alle kracht nodig hebben voor de programma die we hier hebben. En kami mohon supaya semuanya apa yang kami lakukan itu berkenan di hadapan-Mu. En we willen u vragen dat alles wat we doen goed is in uw ogen. Ikutlah acara ini, sahabat Indika Bapak. O Heer, wees u met ons deze programma. Lindungi kami. En leid ons. Dan ampunilah segala dosa dan kesalahan kami. En vergeeft u al onze zonden en fouten. Karena dalam nama anak-Mu, Yesus Kristus, kami berdoa. Want in naam van uw Zoon, Jezus Christus, bidden wij. Amin. Amin. Jemaat dipersilakan duduk. Neemt u plaats. Sahabat yang istimewa ini kita akan mendengarkan banyak lagu pujian. Op deze bijzondere Sabbat hebben we veel liederen. Lagu pujian pertama pada Sabat ini akan diberikan oleh Ambassador Vocal Group. De eerste die we nu gaan horen wordt gebracht door Vocal Group Ambassador. Yang akan memperdengarkan sebentar lagi. En waar we weldra gaan naar luisteren.
sees the tears of a broken-hearted soul. He sees your tears and hears them when they fall. God weeps along with man, and He takes him by the hand. Dear sorrow and grief, God understands. God sees the stars and He takes him by the hand. These sorrow and grief, God understands. Amin. Terima kasih vokal grup Ambasador. Hartelijk dank, vocalgroep Ambassador. Mari kita buka Alkitab kita pada hari ini untuk membaca ayat inti. Laten we onze Bijbels openen voor de schriftlezing voor vandaag. Terdapat dalam Wahyu 3 ayat 14 sampai 16. En genomen uit Openbaring 3, vers 14 tot en met 16. Dan tuliskanlah kepada malaikat jemaat di Laodikia, En schrijf aan de engel van de gemeente der Laodicensen. inilah firman dari Amin, saksi yang setia dan benar, Dit zegt de Amen, de trouwe en de waarachtige getuige, permulaan dari ciptaan Allah. het begin der schepping Gods. Aku tahu segala pekerjaanmu, Ik weet uw werken, engkau tidak dingin dan tidak panas. dat gij nog koud zijt, nog heet. Alangkah baiknya jika engkau dingin atau panas. Och, of gij koud waart of heet. Jadi karena engkau suam-suam kuku dan tidak dingin atau panas, Zo dan, omdat gij lauw zijt en nog koud, nog heet, aku akan memuntahkan engkau dari mulutku. ik zal u uit mijn mond spuwen. Kita akan kumpulkan persembahan pada sabat ini untuk jemaat Den Haag. Nu is het tijd aangekomen dat we de collecte gaan verzamelen voor de gemeente Den Haag.
Mari kita tunduk kepala dan berdoa. Laten we onze hoofden buigen en bidden. Bapa yang penuh kasih, O Heer, u vol van liefde. kami mengucap syukur atas kemurahan dan berkat-berkat Tuhan. Dank u wel, Heer, voor uw overvloedige zegeningen. Di sini kami kumpulkan berkat-berkat yang ada pada kami. Heer, we zijn hier om die zegeningen te verzamelen. Biarlah Tuhan cukupkan untuk kebutuhan jemaat ini. Dat u het mogen vervullen voor de benodigdheden. Biarlah persembahan ini menjadi jiwa-jiwa yang baru yang datang dan mengenal-Mu. Dat deze collecten voor hen beschikbaar mogen stellen die hier nieuw zijn. Sehingga kedatangan-Mu yang kedua kali disegerakan. Opdat uw wederkomst spoedig mogen zijn. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. In naam van Heer Jezus bidden wij. Amen. Amin. Kita akan mendengarkan lagu pujian berikutnya yang akan dibawakan vokal grup Ambassador dengan judul Without Him. We gaan nog een speciaal lied horen van vocalgroep Ambassador, Without Him.
Terima kasih atas lagu pujian dari Vokal Grup Ambassador. Hartelijk dank voor het speciaal lied van Vogelgroep Ambassador. Sahabat yang istimewa ini kita akan dengarkan firman Tuhan dari Pendeta Kristar. Op deze bijzondere Sabbat laten we luisteren naar de overdenking die gebracht wordt door predikant broeder Christar. Judulnya Laodikia. Met als titel Laodicea. Selamat hari Sabat, saudara-saudara. Gezegend Sabbat, broeders en zusters. Belum makan, jadi belum bersemangat. Nog niet gegeten, dus het is nog niet opgewekt. Sekali lagi, selamat hari Sabat. Nogmaals, gezegend Sabbat. Nah, ini dia. Mungkin kita bisa sampaikan selamat hari Sabat dari berbagai versi di mana saudara berasal. Misschien dat we elkander gezegend Sabbat kunnen geven van hoe je het gewend bent. Ada dari Suriname, boleh angkat tangan. Zijn er van Suriname hier mensen? Bagaimana kalau selamat Sabat dalam bahasa Suriname? Hoe doen jullie het? Taka-taka ya, atau ya bahasa taka-taka. Hoe doen jullie het? Of wat zeggen jullie? Dari Nederlandse taal, toch? Ja. Ya, taka-taka tidak ada ya bahasa selamat hari Sabatnya. Is er geen orsie of het land van herkomst, de taal van het land van herkomst in het Suriname? Blessing Sabat. Blessing Sabat. Dari Curaçao. Van Curaçao. Ada dari Curaçao? Feliz ja. Sabado. Ya. Feliz Sabat. Ya, ada lagi dari negara lain mungkin? Zijn er nog uit verschillende andere landen? Dari Ghana, Afrika? Ghana. Engeland. Engeland. Oh, Ghana. Mevrouw achterin uit Ghana, ja? Ya, kalau dari Ghana bahasa Inggris ya di Ghana ya? Nee. How do you say it in Ghana, madam? Ya, seperti itulah. Sekarang dari Indonesia. Nu uit Indonesië. Kalau Indonesia itu ucapan selamat Sabatnya ya selamat hari Sabat. Als we gezegende Sabbat wensen, dan is het ja, gezegend Sabbat. Kak Julianta, kalau dari bahasa Batak apa? Selamat, Horas selamat Sabat juga. Ya, kalau dari Jawa, Om Karli, Sugeng Sabat kalau tidak salah ya. Ja, van Javaans, dialek Tapi Javaans. Om Karli sudah Jawa Suriname. Ja. Ada lagi yang lain di daerah mana di Indonesia? Zijn er nog uit verschillende andere? Tante Betty, selamat Sabat sama. Bye-bye, ja. Kalau Manado Sabat Bye, enggak usah tanya, saya pasti tahu. Ja, uit Manado is het inderdaad Sabat Bye, het is hetzelfde. Ya, jadi sekali lagi selamat hari Sabat buat kita semua. Dus gezegend Sabbat voor ons allen. Kita senang sekali, sepertinya setiap tahun ini sudah jadi kebiasaan kita untuk bertemu di gereja Den Haag. Het lijkt erop dat dat al elk jaar hier op deze dag Dan hari hier Sabat zijn. ini bertepatan adalah hari kemerdekaan di Indonesia tentunya. En ook voor dit jaar komt er nog iets bij, dat is de bevrijdingsdag van Indonesië. Dan sepertinya tahun lalu itu hanya seperti kemarin ya. En het lijkt erop als van vorig jaar dat het de dag van gisteren is. Ya, saya melihat ada muka-muka yang tahun lalu datang, tapi ada juga yang baru datang. Ik zie gezichten van vorig jaar nog steeds en ook nieuwe gezichten. Ya, tahun lalu ketua Uni kita juga datang, Pendeta Rob de Raad. En vorig jaar was onze voorzitter van de Unie ook aanwezig, broeder Rob de Raad. Dan tahun ini dia datang lagi. En dit jaar is hij er ook weer. Dan nanti retreat Jemaat Hausen Indonesia. En ook op de retreat van de gemeente Huizen. Nanti Pendeta Rob de Raad sudah konfirmasi akan datang lagi. En heeft al toegezegd, broeder Rob de Raad, dat hij daar aanwezig zal zijn. Dan di acara tahun baru juga di Hausen dari Den Haag saya ingat juga datang. En ook van de nieuwjaarsdienst was broeder Rob de Raad ook aanwezig. Ya, Pendeta Rob de Raad juga datang lagi dia di sana. En was daar ook aanwezig. Jadi ini kalau orang Manado bilang tolak sedikit jadi orang Indonesia. In het Manadonees. Een klein duwtje om Indonesiër te worden. Sayangnya, Maar helaas, belum pernah ke Indonesia buat KKR. hij is nog niet in Indonesië zelf geweest voor opwekkingsdiensten. Jadi mungkin nanti jemaat komunitas Indonesia di Den Haag dan juga Hausen bisa kerjasama
kita undanglah pendeta Roh Pedrat buat KKR di Indonesia. Amen. Misschien dat gemeente Huizen in samenwerking met gemeente Den Haag wat kunnen tot stand brengen om een opwekkingdienst in Indonesië te organiseren. Mudah-mudahan kesempatan itu ada. Dus wellicht dat dat kan gebeuren. Baik saudara-saudara, mari kita membuka Alkitab kita di kitab Wahyu pasal yang ketiga. Goed, laten we onze Bijbels openen van Openbaring 3, sorry. Sepanjang tahun ini sebenarnya saya punya satu seri khotbah, saya berkhotbah dari jemaat yang ada di kitab Wahyu dari jemaat pertama sampai jemaat yang ketujuh. Eigenlijk ben ik begonnen dit jaar om mijn overdenkingen te doen van de gemeentes die aanwezig zijn, van de eerste tot de laatste. Dan bulan ini sebenarnya sudah ada di jemaat yang kelima. En eigenlijk was deze maand de 5e gemeente. Kemudian waktu saya komunikasi dengan broeder Victor Kuta Barat, Vervolgens toen ik communiceerde met broeder Victor Huta dan Barat, kami coba mau menentukan kira-kira tema apa yang baik untuk hari Sabat ini. hebben we erover gehad, wat is eigenlijk het mooie thema op deze Sabbat. Dan broeder Victor bilang, bagaimana kalau tentang jemaat Laodikia yang som-som kuku? Broeder Victor heeft gezegd, misschien is dat wellicht de gemeente Laodicea, het is niet lauw, niet koud. Ya, jadi pada akhirnya bertepatan juga walaupun bulan ini masih di jemaat kelima, tapi tidak apa-apa, saya jumping langsung ke jemaat yang ketujuh. Inderdaad, dat kan ik doen. Ook al ben ik eigenlijk nog bij 5e gemeente, maar we kunnen gelijk naar 7e gemeente gaan. Dan kami coba hubungkan dengan momen yang ada sekarang, yaitu Hari Kemerdekaan kalau di Indonesia. En we gaan meteen openen met de deur in huis vallen op de bevrijdingsdag. Kalau saudara-saudara nonton televisi, kalau masih sering nonton televisi Indonesia ya. En als u nog steeds televisie kijkt, de Indonesische televisie. Jadi ketua DPR itu dia menyampaikan pidato dan di akhir pidatonya dia katakan merdeka. De minister-president heeft daar een toespraak gehouden en zijn laatste afsluitende woord is merdeka, bevrijding. Ya, dan kata merdeka ini selalu pasti diucapkan setiap kali 17 Agustus. Vrijheid, sorry, moet het zijn. Dit woord vrijheid is heel erg toepasselijk. Ya, kalau dulu mungkin konteks dari merdeka itu berbeda dengan sekarang. Misschien dat vroeger de context van dat woord vrijheid anders was dan nu. Kalau sekarang di Indonesia itu merdeka, merdeka dari kebodohan, merdeka dari kemiskinan, merdeka dari keterpurukan. Dat vroeger misschien het woord vrijheid toepasbaar op bevrijd van stommiteit, bevrijd van armoede en bevrijd van nog meer andere dingen. Ya, next slide. Tapi kalau di zaman Yesus berbeda lagi konteks kemerdekaannya. Maar in de tijd van Jezus was het weer een andere context. Ya, next slide dulu. Ya, jadi setiap periode waktu dan setiap tempat itu punya konteks kemerdekaannya masing-masing. Dus elke toespraak heeft een eigen context. Kalau orang-orang yang hidup pada zaman perjanjian baru, mereka itu mau merdeka dari penjajahan bangsa Roma. In de tijd van de Israëlieten, van de Joden, was dat in de context dat ze bevrijd wilden worden van de Romeinen. Tapi kalau orang Indonesia dulu itu merdeka dari penjajahan. Maar voor de Indonesische volk, vroeger was dat door de bezetting. Kalau kita saat ini tentunya merdeka konteksnya berbeda. En voor nu is het voor ons weer een andere context. De vraag is, merdeka dari apa? De vraag is, pertanyaan adalah, wat is dan de vrijheid? Wahyu pasal 3 ayat yang ke-14. Slide berikutnya. Next slide please. Openbaring 3 vers 14. Ya. Boleh baca langsung bahasa Belanda. Ik zal het u gelijk in het Nederlands voorlezen uit de Statenvertaling. En schrijf aan de engel van de gemeente der Laodicensen. Dit zegt de Amen, de trouwe en waarachtige getuige, het begin der schepping Gods. Jadi saudara-saudara, mari kita bicara dulu jemaat yang ketujuh, yaitu jemaat Laodikia. Dus laten we eerst hebben over de 7e gemeente, de Laodicese gemeente. Di jemaat saya mereka sudah tahu, kalau saya bilang jemaat Laodikia dan kota Laodikia itu dua hal yang berbeda. En in mijn eigen gemeente weten ze dat al, dat de stad Laodicea en de gemeente Laodicea zijn twee verschillende dingen. Ya, next slide please. Kalau kota Laodikia ini merupakan kota yang penting di zaman itu. De stad Laodicea was een belangrijke stad in die tijd. Ini sama dengan kota-kota yang lain dalam kitab Wahyu, ini kota yang kaya.
Zoals het ook in andere steden in de tijd van de Bijbel was dit een rijke stad. Kebanyakan orang yang tinggal di kota ini mereka adalah orang Yahudi. En de meesten die daar verbleven waren Joden. Karena orang-orang yang hidup di kota Laodikia ini adalah orang-orang kaya. Want de mensen die daar leefden waren rijke mensen. Jadi orang kaya ini mereka tidak butuh bantuan dari orang-orang lain. Dus ze hadden geen hulp of ondersteuning nodig van anderen. Ini adalah kota komersial tentunya pada waktu itu. Het was zeker een commerciële stad. Mereka banyak mengekspor barang-barang penting ke seluruh dunia. Ze exporteerden belangrijke goederen over de hele wereld. Dan ada 3 hal yang sangat dibanggakan oleh orang-orang yang ada di kota Laodikia. En er waren 3 dingen waar de inwoners heel trots op waren. Yang pertama, mereka punya kekayaan dan kemakmuran di kota ini. En de eerste was dat ze rijk in voorspoed hadden in deze stad. Jadi secara finansial, kota ini kota kaya. Dus financieel gezien hadden ze het goed, deze stad. Dan mereka juga punya industri tekstil yang sangat terkenal. En ze hadden ook een hele bekende tekstielindustrie. Dan yang ketiga, mereka juga punya minyak atau balsam yang diproduksi secara terkenal pada waktu itu. En de derde was dat zij een olie, hele bekende olie, wat zij produceerden. Ya, tapi di kota ini ada satu persoalan serius. Maar er was 1 serieus probleem in deze stad. Slide berikutnya, next slide. Jadi di kota ini mereka menghadapi satu persoalan penting. In deze stad was een belangrijk probleem. Persoalan itu adalah mereka kekurangan air. En het probleem was dat ze tekort hadden aan water. Ya, next slide please. Mereka kekurangan air di kota ini. Tekort aan water in deze stad. Kalau kekurangan air, apa solusinya? Als je tekort aan water hebt, wat is de solutie, de oplossing? Ini pertanyaan ini penting karena berhubungan dengan kerohanian dari gereja di Laodikia. En dit is een belangrijk antwoord, want het heeft ook te maken met je geestelijk welvarendheid in je gemeente. Ya, kalau tidak ada air, solusinya apa? Dus je hebt geen water, dus wat is de oplossing? Ya, cari air kan? Water zoeken, toch? Kalau misalnya, ini hanya contoh ya, misalnya mana Kak Alfi? Saya tadi lihat Kak Alfi Lisapali. Kalau Kak Alfi tidak ada makanan, apa solusinya? Dus op vraag aan speciaal broeder Alfi Lisapali. Als je geen eten hebt, wat doe je dan? Apa solusinya kalau tidak ada makanan? Wat is de oplossing om eten te vinden? Ada yang mau bantu kasih solusi? Solusi kalau tidak ada makanan apa buat Kak Alfi? Wie wil er helpen? Apa? Bantu kasih makan, bantu masak. Ja. Helpen om eten te geven. Dit is overigens de broer van broeder Alfi. Anehnya, maar het rare is, kalau Kak Alfi tidak ada makanan, als broeder Alfi geen eten heeft, orang-orang kasih solusinya aneh. Geven de mensen een rare oplossing. Kenapa tidak ada makanan? Waarom heb je geen eten? Makanya kawin supaya ada makanan. Ga trouwen, dan heb je eten. Coba lihat, masalahnya tidak ada makanan. Dus als je daar kijkt, als je geen eten hebt, solusinya kan ya masak, beli makanan di Albert Heijn. Ja, de oplossing is om eten te kopen en te koken. Tapi ini solusinya disuruh kawin. Maar de oplossing is om te gaan trouwen. Sama seperti jemaat Laodikia, zoals ook in de stad van Laodicea. Masalah mereka adalah kekurangan air. Hun probleem was dat ze tekort aan water hebben. Tetapi karena mereka kekurangan air, maar omdat ze tekort hebben aan water, jadinya mereka senang untuk bernegosiasi dan berkompromi dengan musuh-musuh mereka. Willen ze graag overleggen en afdingen met hun vijanden. Karena kalau terjadi peperangan di kota Laodikia ini, dat wanneer je in strijd wil met Laodicea, maka kota Laodikia akan sangat mudah untuk dikalahkan. Dan is de stad Laodicea heel makkelijk om in te nemen. Karena mereka kekurangan air di kota ini. Omdat ze tekort hebben aan water. Tapi gantinya kota Laodikia ini mereka mencari air. Maar aan de andere kant is, omdat ze water zoeken, maka mereka bernegosiasi dengan musuh-musuh. Gaan ze dus overleggen handelen met de vijand. Mereka coba berkompromi dengan musuh. Willen dus water bij de wijn doen met de vijand. Ja, supaya tidak terjadi peperangan. Zodat er geen oorlog komt. Padahal sebenarnya kalau uang mereka banyak, ya buatlah sumber mata air. Maar eigenlijk, als ze dus
op zoek gaan, moeten ze eigenlijk de bron, een waterbron. Tapi jadinya mereka senang bernegosiasi dengan musuh-musuh. Ya sudahlah, jangan serang kami. Nanti kami kasih baju-baju bagus. Nanti kami bagi uang. Nanti kami akan bagi keuntungan di kota kami. In plaats daarvan gaan ze dus onderhandelen met de vijanden. Van, nou ja, ga niet met ons in strijd, ga niet in oorlog met ons. In plaats daarvan krijgen jullie mooie kleding, krijgen jullie geld, krijgen jullie andere waardevolle dingen. Next slide. Dan kota ini karena mereka kekurangan air, jadi mereka sangat bergantung air dari sumber mata air panas yang ada di kota Hierapolis. En omdat ze dus een groot tekort hebben aan water, zijn ze erg afhankelijk van een warmtebron. Karena air panas dari kota Hierapolis ini harus disalurkan ke kota Laodikia. En omdat de waterbron uit die Hierapolis moet komen naar de stad. Jauhnya sampai 6 atau 7 mil. Tot wel 6 tot 7 mijl, wat is het, 10 kilometer? Meer? Pada waktu tiba di kota Laodikia, maka air yang panas dari Hierapolis ini sudah menjadi suam-suam kuku atau lau-lau. En wanneer het water dus tot de stad komt, dan is dat warm water al lauw. Ayat 15 dan ayat 16. Next slide. Vers 15 en vers 16. Ik weet uw werken, dat gij nog koud zijt, nog heet. Och, of gij koud waart of heet. Zo dan, omdat gij lauw zijt en nog koud, nog heet, ik zal u uit mijn mond spuwen. Ja, next slide. Volgende slide. Ya, di ayat yang ke-15 dan ayat yang ke-16. In vers 15 en 16. Ini Tuhan coba sampaikan kepada orang-orang Kristen yang ada di kota Laodikia. Hier probeert God de woorden te brengen tot de christenen in de stad Laodicea. Tadi kita bicara tentang kotanya dan orang-orang yang tinggal di sana. We hebben het zojuist gehad over de stad Laodicea en over de mensen die daar verblijven. Ya, sekarang kita berbicara orang Kristen atau gereja yang ada di Laodikia. Nu gaan we het over de christenen of de kerk die daar aanwezig is. Apa yang Tuhan katakan dengan orang-orang Kristen di kota Laodikia? Wat zegt de Heer daar tot de christenen in Laodicea? Tuhan kata, aku tahu apa yang kalian kerjakan. Hij zegt, ik weet uw werken. Kalian ini tidak panas, tapi juga tidak dingin. Dat gij nog koud zijt, nog heet. Ya, slide berikutnya, next slide, follow. Karena Yesus tahu, karena Tuhan tahu jemaat yang ada di Laodikia ini. Omdat Jezus weet, omdat God weet van deze gemeente Laodicea. Secara rohani, kerohanian yang suam-suam kuku itu. Dat een geestelijke toestand niet koud, niet warm is. Itu adalah kerohanian yang berada di tengah atau middle. Dat is dus het geestelijke toestand in het midden. Kalau ada di tengah-tengah ini yang suka kompromi namanya. En je kunt zeggen dat deze geestelijke toestand een beetje water bij de wijn neemt. Atau suka bernegosiasi. Of houdt ervan om te onderhandelen. Antara panas dan antara dingin. Tussen warm en koud. Terlalu panas untuk menjadi dingin, terlalu dingin untuk menjadi panas. Te warm om koud te worden en te koud om warm te worden. Saudara-saudara, kalau air panas itu kan dia menyembuhkan. Zoals u weet, dat warm water gezondheid kan brengen. Kalau air dingin itu dia menyegarkan. Maar als koud water, dat brengt... Menyegarkan, fresh. Dus verfrissend. Tapi kalau air yang suam-suam kuku ini gunanya untuk apa? Maar lauw water, ja, waar is dat eigenlijk voor? Sehingga Tuhan katakan, kalau kalian kerohanian kalian tidak suam-suam kuku, kalau kerohanian kalian suam-suam kuku, totdat God zelf zegt dat je lauw bent, dus dat je niet warm of koud bent, maka tidak bisa dibuat apa-apa. Dan kan God je niks met je doen. Kalau dingin enak minum pakai apa? Kalau es batu. Als koud water, wat is dat lekker om mee te drinken? IJsklontjes. Kalau jus buah, waduh enak sekali dalam keadaan dingin. Misschien jus, vruchtensap. Kalau yang panas apa? Biasanya taruh jahe di sana, kemudian taruh daun mint dan diminum air panas pakai madu dan pakai, waduh enak sekali. Warm water, heet water, voor mie te maken of voor andere sap te maken met honing. Tapi kalau yang suam-suam kuku mau bikin apa air seperti ini? Maar als het lauw water is, wat kun je ermee?
Seorang penjahat yang ada di samping Yesus, kerohaniannya dingin, bahkan membeku. Dat een... Penjahat di samping salib, waktu Yesus disalib. Oh, ja, dat degene die naast Christus gekruisigd was, Karena dia tahu dia berdosa, omdat hij wist dat hij een zondaar is, karena dia tahu kerohaniannya dingin, membeku, omdat hij weet dat zijn geestelijke toestand koud is, maka sangat mudah bagi Yesus untuk menyelamatkan orang yang kerohaniannya sedang membeku. was het heel makkelijk voor Jezus om tot hem te komen. Yohanes, murid yang dikasih Yesus, Johannes, een leerling van Jezus, karena kerohaniannya membara, panas, mendidih, omdat hij warm, dus erg vurig was in geloof, sehingga dia menikmati hubungan dengan Yesus, dia menjadi murid yang terkasih dan mengabarkan Injil kemana-mana. genoot hij van een discipel te zijn, volgeling van Christus te zijn, tot zelfs de liefste leerling. Tapi Yudas, Maar Judas, ini panas atau dingin? is deze warm of koud? Ada yang siap? Next slide please, volgens. Wie zou er willen reageren? Yudas ini mau bilang panas tapi dingin. Mau bilang dingin tapi panas. Je kan over Judas zeggen dat hij warm is, maar toch koud is. Of koud en warm is. Yudas ini panas dingin, panas dingin. Deze Judas is warm koud. Karena mau bilang dia dingin, dia itu muridnya Yesus. Als je zegt dat hij koud was, dat een leerling van Jezus. Mau bilang dia panas, tapi dia yang jual Yesus. Als je zegt dat of hij warm dan wel is, dan was hij degene die wel Christus heeft verkocht. Mau bilang Kristen Advent, Als je zegt christen adventistisch, tapi setiap hari Sabat tidak pernah masuk gereja. maar op Sabbat nooit naar de kerk gaat. Tapi mau bilang tidak Advent, Maar als je zegt dat je geen adventist bent, dia punya doopsertifikaat. maar ik heb een doopcertificaat. Mau bilang dia Kristen, Als je zegt dat hij christen is, tapi mulut gosipnya, aduh setiap hari Sabat dia gosip terus. Tapi Kristen. maar roddelt steeds op elke Sabbat, maar dat is een christen. Mau bilang dia tidak Kristen, tapi setiap hari Sabat ke gereja. En als je zegt dat hij geen christen is, maar toch gaat hij elke Sabbat naar de kerk. Ya, yang seperti inilah yang dimaksudkan adalah kerohanian yang suam-suam kuku, tidak panas, tidak dingin. Dit is wat ermee bedoeld wordt, niet warm, niet koud. Jadi tidak jelas orang seperti ini. Dus het is niet duidelijk wie diegene is. Dan beginilah gambaran kerohanian dari jemaat yang ada di Laodikia. En dit is de illustratie, de toestand van Laodicea. Bahkan saudara-saudara, secara definisi kata Laodikia itu, next slide please, volgens. Zelfs de definitie over Laodicea is, Ini Laodikia means, artinya adalah rule of the people. dit wordt gezegd, de regels, de wetten van de mens. Jadi yang mengatur kerohanian dari jemaat Laodikia ini adalah orang-orang itu sendiri. Dus hoe je ook je geloof wilt beleven, dat hangt gewoon van jezelf af. Jadi mereka pakai standar mereka sendiri. Ze nemen hun eigen standaard. Jadi yang mayoritas itu, sudah itulah yang jalannya Tuhan. Walaupun itu bukan jalannya Tuhan. Dus wat het meeste, majoriteit daar aanwezig is, dat is degene die God volgen. Jadi jemaat di Laodikia, kalau bahasa Inggrisnya itu mereka lead by popular opinion. Dus of het in Engels of in het Engels gezegd, dat het wordt geleid door de populariteit. Apa yang saya suka lakukan, itu saya lakukan. Dat wat ik wil, dat in mijn straatje ligt, dat doe ik. Dan orang yang memiliki kerohanian seperti ini, kata firman Tuhan, akan dimuntahkan. En de mensen die deze leer volgen, daar zegt God van, ik zal u uit mijn mond spuwen. Kerohanian dari jemaat Laodikia ini setiap hari Rabu ada Beatstone, setiap hari Jumat ada Vesper, hari Sabat ada juga Erdins. De geestelijke toestand van die Laodicea was dat elke woensdag een bidstond is, elke vrijdag opening, vesper en elke Sabbat naar de kerk. Tapi yang hadir hanya sedikit. Maar degenen die aanwezig zijn, waren maar weinig. Setiap bulan ada baptisan, setiap tahun banyak sekali baptisan. Elke maand vele doven, elk jaar weer nieuwe leden. Tapi setiap bulan juga banyak yang keluar juga. Maar elke maand ook veel die de kerk verlaten. Masuk 5, keluar 6. 5 naar binnen, 6 naar buiten. Lama-lama habis juga gerejanya. Dus aan het eind. Kerohanian yang suam-suam kuku ini. Een geestelijke toestand van lauwheid. Kerohanian yang hanya setengah-setengah hati saja. Is maar van de helft van je hart.
kerohanian yang menuntaskan pekerjaan Tuhan itu tidak dengan sebaik-baiknya. Geestelijke toestand door Gods werken niet volledig goed te doen. Mereka antara hidup dan mati kerohaniannya. Een geestelijke toestand kun je wel zeggen tussen dood en leven. Dan kerohanian yang seperti ini adalah kerohanian yang paling sulit untuk dapat diselamatkan. En dit is het meest moeilijke om te benaderen. Ada yang bisa tegur orang yang suam-suam kuku. Ada yang bisa tegur orang suam-suam kuku. Dat is een vraag. Kun je deze mensen terechtstellen? Karena kalau mau tegur orang suam-suam kuku, saudara, Dat wanneer je deze terechtstelt, dia akan bilang, hei saya kan tahun lalu saya ke gereja. dan zal diegene zeggen, ja, ik ben toch vorig jaar naar de kerk geweest. Kenapa kamu tegur saya? Waarom spreek je mij erop aan? Kalau saudara mau tegur orang seperti ini, tidak akan mungkin, sulit, bukan tidak mungkin, sangat sulit untuk menegur orang yang kerohaniannya suam-suam kuku. Om deze mensen te benaderen, om terecht te stellen, het is heel erg moeilijk. Ayat yang ke-17, Vers 17. volgende slide. Want gij zegt, ik ben rijk en verrijkt geworden en heb geen dingsgebrek. En gij weet niet dat gij zijt ellendig en jammerlijk en nood en arm en blind en naakt. Ya, next slide please. Saudara lihat di ayat 17 ini, En u ziet in deze vers 17, volgende, orang-orang yang ada di Laodikia, dat de mensen in Laodicea, gereja yang ada di Laodikia ini mereka merasa bahwa mereka kaya de mensen daar in Laodicea, die voelen zich rijk. dan mereka tidak membutuhkan bantuan dari siapapun. En ze hebben geen enkel hulp nodig van wie dan ook. Jadi ini sangat ironis. Dus het is heel ironisch. Mereka pikir mereka kaya, Ze denken dat ze rijk zijn, tapi Tuhan sampaikan kalian tidak tahu apa yang sebenarnya dengan kalian. maar God zegt dat je niet weet in welke toestand je zit. Bahwa kalian jemaat Laodikia itu melarat, malang, miskin, buta, dan telanjang. Dat God over hun zegt dat je ellendig, jammerlijk, arm, blind en naakt bent. Kalau orang Indonesia tambah tidak tahu malu lagi. En in Indonesië zeggen dat je zelfs in verlegenheid wordt gebracht. Padahal mereka pikir, kami kan kota yang kaya, kami orang-orang kaya. Maar ze zeggen uit zichzelf, ja, maar wij zijn toch een rijke stad. Wij zijn rijke mensen. Waktu orang-orang ini lihat ke diri mereka, Dat wanneer ze naar zichzelf keken, mereka lihat diri, oh kami, saya kaya. en zeggen, ja, ik ben rijk. Kemudian dia lihat untuk yang kedua kali, wah saya makmur. En kijken nogmaals naar zich, ik heb voorspoed. Kemudian dia lihat lagi dirinya sendiri untuk yang ketiga kali, saya tidak butuh bantuan siapa-siapa. En voor de derde keer dat hij naar zichzelf kijkt van, ik heb van niemand hulp nodig. Nah, ini berbeda dengan apa yang Yesus lihat pada jemaat ini. En dit is anders hoe Jezus naar deze gemeente kijkt. Waktu Yesus lihat, wah kalian ini melarat. En dat Jezus juist zegt, ja, je bent ellendig. Kemudian, wah kalian malang. Je bent jammerlijk. Ketiga kali lagi Yesus lihat, wah kalian miskin. En de derde keer dat hij kijkt, je bent arm. Kemudian lihat lagi keempat kali, wah kalian buta. En voor de vierde keer kijkt van, oh, je bent blind. Lihat terakhir, wah kalian telanjang juga ternyata. En uiteindelijk zegt, je bent naakt. Jadi coba lihat apa yang dilihat oleh jemaat Laodikia berbeda dengan apa yang dilihat oleh Yesus sendiri. Dus je kunt zien dat heel anders is dat hoe zij naar zichzelf keken en hoe Jezus naar hun kijkt. Jadi ini ada kontras. Dus het is contrasterend. Aduh, saudara-saudara, untuk ibu-ibu di sini mohon maaf untuk ibu-ibu. Dat voor de dames onder ons, Nah, saya baru rasakan hari Sabat ini. dat ik erg voel op deze Sabbat, Kalau ibu-ibu sudah keluar, kemudian bapak-bapak sudah siap, dat wanneer ze al naar buiten gaan klaar zijn om naar buiten te gaan, pertanyaan yang saya paling takut. het meest vreselijke vraag is voor mij, Ini sudah bagus atau belum? is dat mijn vrouw vraagt, is dit mooi of niet? Wat Kalau ik aan heb. bapak-bapak bilang, wah bagus. Als je als echtgenoot zegt, dit is mooi, Apa ibu-ibu akan bilang? wat zal die vrouw zeggen? Kayaknya enggak deh. Oh nee, ik denk het niet hoor. Tapi kalau bapak-bapak jawab, iya kurang bagus. Maar als je als man zegt, inderdaad is niet zo mooi, Maka apa yang ibu-ibu akan jawab? wat zal die vrouw dan zeggen? Tidur di luar. Je slaapt buiten vanavond. Jadi kadang-kadang Dus soms ini apa yang kita pikirkan tentang diri kita berbeda dengan apa yang Yesus lihat. dat we soms anders over onszelf denken, is dan hoe Jezus naar jou kijkt. Saya gemuk atau tidak ini menurut saudara-saudara? Ben ik dik of niet, broeders en zusters? Ya kalau saya merasa saya pas. Als ik van mezelf zeg, precies. Waktu Goed. saya posting di Facebook, Toen ik het op de Facebook postte, ada yang bilang, wah kurus ya.
zijn er mensen die zeggen, oh, je bent mager. Ya, mereka pikir enak jadi pendeta di Belanda. En ze denken van, oh, dat je goed hebt als predikant in Nederland. Ya, padahal iya, memang enak. Maar inderdaad, het is goed hier Nah, te zijn. ibu-ibu juga kalau tanya berat badan, ini paling sulit ini. Maar als er dan dames, vrouwen die vragen, Saya gemuk ya? en vragen van, ben ik Nah, te dik? saudara mau jawab apapun, bapak-bapak pasti jawabannya salah. Wat je ook antwoord geeft, dat is altijd fout. Dan ini yang terjadi pada jemaat Laodikia. En dit is wat er gebeurt met de gemeente Laodicea. Mereka berpikir mereka kaya, Ze denken dat ze rijk zijn, tidak butuh apa-apa. geen enkele hulp nodig Tetapi hebben. Yesus lihat malu. Maar Jezus zegt, je verlegenheid gebracht. Karena yang dilihat itu telanjang bulat. Want als ik naar je kijk, ben je naakt. Miskin, melarat, malang. Ellendig, arm. Bayangkan kalau ada kerohanian seperti jemaat Laodikia. Dus kun je je voorstellen dat jouw geestelijke toestand zo is. Mereka datang ke gereja dengan penuh kebanggaan. Ze komen naar de kerk vol met trots. Angkat muka. Staan rechtop. Dada kasih lebar begini. Borst vooruit. Jalan sepatu kasih bunyi-bunyi. Je schoenen laten klinken. Dan mereka merasa mereka adalah manusia setengah malaikat. Dat ze denken dat ze bijna een engel zijn. Tapi waktu Yesus lihat, aduh kamu telanjang. Maar als Jezus dan hen ziet, oh je bent naakt. Kerohanianmu, kerohanian yang sangat melarat. Je geestelijke toestand volledig uit de hand loopt. Ini sama dengan pengkhotbah-pengkhotbah. En dit is ook zoals in prediker. Mudah-mudahan tidak jadi pada saya. En hopelijk gebeurt het niet met mijzelf. Kalau orang yang suka khotbah panjang-panjang 1,5 jam sampai 2 jam. Dat wanneer iemand graag preekt voor 1 of 2 uur lang. Dia pikir jemaat sangat menikmati firman itu. Hij denkt dat de gemeente het heel erg leuk vindt. Padahal dalam hati. Maar eigenlijk diep in het hart. Ya jemaat itu, aduh lama sekali ya pengkhotbah ini. Denkt de gemeente, oh wat duurt het toch lang. Jadi jemaat di Laodikia mereka seperti ini. Mereka tidak tahu diri apa yang sementara orang bicarakan. Apa yang sementara Tuhan lihat pada kerohanian mereka. Dit is ook de toestand van de gemeente Laodicea. Dat ze totaal niet in de gaten hebben hoe arm ze zijn. Hoe Jezus naakt dus hen ziet. Iya, secara jasmani mereka kaya. Inderdaad, hun voorspoed is goed. Tetapi secara rohani mereka miskin. Maar geestelijk toestand zijn ze arm. Ayat yang ke-17. Oh sorry. Ayat yang ke-18 dan sampai 20. Vers 18 tot en met 20. Volgens vers 18 tot 20. Ik raad u dat gij van mij koopt goud. Beproefd komende uit het vuur, opdat gij rijk moogt worden. En witte klederen, opdat gij moogt bekleed worden. En de schande uw naaktheid niet geopenbaard worden. En het zal uw ogen met ogenzalf, opdat gij zien moogt. Ya, saudara-saudara, walaupun jemaat di Laodikia ini mereka punya kerohanian yang miskin. Dus broeders en zusters, ook al hebben ze dus gebrek aan geestelijk toestand in Laodicea gemeente. Tapi ada undangan dari Yesus untuk bertobat. Maar er is een belofte van Jezus om te bekeren. Apa yang Tuhan sampaikan kepada jemaat di Laodikia? Wat heeft Jezus gezegd tot de gemeente Laodicea? Membeli emas supaya emas yang dimurnikan. Koopt goud, opdat gij beproefd komt uit het vuur. Kenapa disampaikan beli emas? Waarom zegt Jezus, koop Ingat, goud? di awal saya katakan bahwa kota Laodikia ini adalah kota yang kaya. Herinnert u zich nog dat ik aan het begin heb gezegd dat Laodicea een rijke gemeente is? Tapi Tuhan bilang, beli emas daripadaku. Ook dat Jezus heeft gezegd, koopt goud voor mij. Karena ini bukanlah emas jasmani, bukanlah uang, bukanlah kemakmuran jasmani. Maar dit is niet het goud van voorspoed, van aardse voorspoed als in goud en geld. Tapi emas di sini adalah iman yang dimurnikan. Maar goud wordt hier bedoeld, het geloof wat puur wordt. Kemudian juga Tuhan sampaikan, belilah daripadaku pakaian putih. Vervolgens zegt ook om witte klederen te kopen. Padahal kota Laodikia ini adalah sangat terkenal dengan industri tekstilnya. Terwijl deze stad erg bekend bestaat om zijn kledingindustrie. Supaya kenapa? Karena jubah putih adalah jubah kebenaran yang akan menutupi semua dosa-dosa dari jemaat Laodikia. Maar die witte klederen betekent dat je zonden volledig worden bedekt.
Dan juga yang terakhir adalah belilah daripadaku minyak atau salep pelumas mata. En als laatste wordt ook gezegd om oogenzalf te kopen. Padahal kota Laodikia ini tadi yang saya sampaikan di awal, mereka memproduksi minyak untuk kesehatan mata. Terwijl ik aan het begin ook heb gezegd dat Laodicea ook bekend stond voor zijn olie, zijn zalf. Tapi Tuhan sampaikan, beli daripadaku minyak supaya matamu yang buta rohani tersebut dapat dibukakan. Maar wat hier wordt gezegd is de zalf, de ogenzalf, opdat gij zien moogt. Supaya bisa melihat mana yang benar dan mana yang tidak benar. Zodat je kunt zien wat fout en goed is. Supaya kita bisa melihat dengan mata rohani kita, mana hal-hal yang berkenan kepada Tuhan dan mana yang tidak berkenan kepada Tuhan. Omdat we met onze geestelijke ogen kunnen zien wat goed is in de ogen van de Heer en wat fout is in de ogen van de Heer. Ya, next slide. Dan Yesus mengatakan kepada jemaat Laodikia, En Jezus zegt tot de gemeente Laodicea, saya sudah mengetuk pintu. ik heb op de deur geklopt. Apakah kita akan membukakan pintu bagi Tuhan? Zijn wij in staat om de deur te openen voor Karena de Tuhan Heer? sampaikan, saya mau tinggal di dalam kamu. Saya mau bersama dengan kamu. Want omdat God heeft gezegd dat ik naar binnen wil gaan, omdat ik met je wil verblijven. Jadi siapa yang bertelinga, hendaklah dia mendengarkan ketukan pintu dari Yesus. En voor hen die zullen horen, die zullen de deur horen kloppen. Ya, di Hausen saya sudah sampaikan pertanyaan saya, kuis saya. En in gemeente Huizen heb ik het hier al over gehad, en over deze vraag. Ya, yang jemaat Hausen jangan kasih bantu jawaban. Jangan bantu kasih jawaban. Dus voor de mensen uit gemeente Huizen, geef niet het antwoord. Mengapa manusia hanya punya satu mulut? Waarom heeft een mens maar één mond? Ada yang tahu kenapa? Kenapa manusia hanya punya satu mulut? Iemand die het weet? Waarom heeft de mens maar één mond? Saya pertajam lagi pertanyaannya supaya saudara-saudara bisa langsung tebak. Ik zal het nogmaals of in een andere vraag stellen, zodat je kunt raden. Mengapa manusia punya hanya satu mulut tapi dua telinga? Waarom heeft een mens maar één mond, maar twee oren? Supaya lebih banyak mendengar daripada banyak bicara. Zodat je meer kunt luisteren naar degene die spreekt. Ya, ini ada ayat Alkitab ini walaupun dia tidak presisi seperti itu yang dia sebutkan. Er is een vers in de Bijbel, ook al is het niet exact van wat hier gezegd wordt. Ya, Alkitab sampaikan adalah cepat mendengar dan lambat berkata-kata. De Bijbel zegt van... cepat mendengar, snel te luisteren. Ja, snel in luisteren en traag in antwoorden. Jadi harus cepat-cepat dengar, makanya telinganya dua. Dus daarom snel luisteren, daarom heb je er twee. Tapi ada manusia lambat sedikit lahirnya, mulut semua yang lahir. Maar er zijn ook mensen die heel weinig maar luisteren, maar heel snel kunnen praten. Bayangkan saudara-saudara, hanya punya satu mulut saja, ributnya minta ampun. Dus kun je je voorstellen dat we hebben maar één mond en er is al zoveel chaos. Kami di Hausen kalau saudara-saudara berkunjung, Dat wanneer u naar gemeentehuizen gaat, saya lupa siapa yang kasih pengalaman. Aduh, kalau di Hausen ribut sekali karena bicaranya apa? Bahasa Melayu bilang baku tindis. Siapa lebih cepat bicara? Cepat sekali. dat er veel gediscussieerd wordt, gepraat wordt. Ya, kalau saya melawat orang Belanda, Dat wanneer ik naar een Nederlandse gemeente ga, ya kalau setengah jam appointmentnya ya setengah jam. Dat als de afspraak een half uur is, ja dan is het een half uur. Kalau tidak sudah mau begini. Als het al later wordt, dan kijken mensen al op een horloge. Tapi kalau kita orang Indonesia, Maar als wij als Indonesiërs, melawatnya 1 jam jadinya 3-4 jam. dat de afspraak 1 uur is, dan wordt het 2 of 3 uur. Jemaat yang saya kunjungi suka bicara, Dat de gemeente waar ik kom ook graag praat, tapi saya juga suka bicara. maar ik zelf praat ook graag. Jadi sama-sama. Dus dat klopt. Dat Saya komt tinggal wel tunggu overeen. dia ada spasi sedikit, dia berhenti sedikit dia bicara, En totdat ik wacht dat degene stopt met praten. saya langsung tindis lagi bicara. En dan kom ik meteen ook met in om te Bayangkan praten. kalau kita punya 2 mulut dan 1 telinga, Dus kun je nagaan, wanneer we 2 monden en 1 oor hebben, maka langsung perang dunia lah. dan zal er oorlog komen. 1 mulut saja sudah pecah kemana-mana, apalagi 2 mulut. Dat met 1 mond al zoveel
verschillende dingen komen, laat staan met 2. Itu sebabnya Yesus berkata, kalau punya telinga, dengarkan suara Tuhan mengetuk pintu. Dat is waarom Jezus zegt, je hebt oren om te luisteren en de deur om dan open te doen. Kemudian biarkan Yesus masuk ke dalam. En vervolgens laat Jezus binnenkomen. Saudara-saudara yang kekasih dalam Yesus Kristus. Broeders en zusters in de liefde van Jezus Christus. Tentunya tantangan kita saat ini bukan lagi merdeka dari penjajahan. De hindernissen die we nu hebben zijn niet meer over de bezetting of de kolonisatie van Tentunya Nederland. panggilan kita bukan merdeka dari penindasan Roma seperti yang ada di Perjanjian Baru di zaman Yesus. En het gaat ook niet over de bevrijding of de vrijheid onder het juk van de Romeinen. Tentunya tantangan kita bukan lagi tantangan seperti yang dialami jemaat Efesus, Mirna, Pergamus, Tiatira, Sardis dan lain sebagainya. En ook dat hier ook niet om gaat om de andere gemeenten. 5. De 5 andere gemeenten. Ketua jemaat harus hafal. Jemaat Sardis, Efesus, Pergamus. Tetapi yang menjadi tantangan dari gereja saat ini, Maar de uitdaging van de kerk nu zijn, karena jemaat Laodikia sesuai dengan nubuatan gereja Advent adalah periode di mana kita hidup saat ini. Gaat om van waar we nu zijn als kerk in deze tijd. Jadi apa yang dinasihatkan kepada jemaat Laodikia secara literal itu juga bagi kita yang hidup saat ini. Dus wat er als advies wordt gegeven in de gemeente Laodicea geldt ook voor ons in deze tijd. Ingat saudara-saudara, secara literal. Gedenk dat wanneer je dit letterlijk neemt. Karena jemaat Laodikia adalah merupakan lambang dari kehidupan kita yang hidup saat ini dari 1844 sampai Yesus datang. Dat de gemeente Laodicea symbool staat voor de tijd van 1844 tot aan nu. Kalau jemaat-jemaat yang lain itu pelajaran rohaninya bisa kita ambil. Dat van de andere gemeenten kunnen we leer van halen. Tapi jemaat Laodikia ini menggambarkan memang situasi yang nyata jemaat yang ada saat ini. Maar Laodicea staat letterlijk voor wat er nu gebeurt, de gemeente in deze tijd. Sehingga tantangan kita umat-umat Tuhan pada hari Sabat ini. Dat onze uitdagingen op deze Sabbat. Gereja baik yang ada di Belanda, Suriname, Curaçao, di Indonesia, dimanapun berada. Dat de gemeente, waar die ook mogen zijn, in Curaçao, in Nederland, Indonesië. Kita semua harus merdeka dari kemiskinan. We moeten allemaal bevrijd worden van armoede. Kita harus merdeka dari kebutaan. We moeten bevrijd worden van blindheid. Kita harus merdeka dari ketelanjangan. We moeten bevrijd worden van naaktheid. Kita juga harus merdeka dari kemelaratan rohani. En we moeten ook bevrijd zijn van minderlijk geestelijk toestand. Jangan pernah ada yang berani mengklaim bahwa saya ini sudah kaya secara rohani. Dat er niet iemand ooit kan zeggen, ik ben rijk in mijn geestelijke Saya sudah toestand. menjadi ketua jemaat selama 10 tahun, 20 tahun. Ik ben al ouderling voor 10 jaar, voor 20 jaar. Di Suriname, di Curaçao, di Indonesia saya sudah jadi kepala diakon puluhan tahun. In Suriname, in Curaçao, in Nederland, in Indonesië ben ik al tientallen jaar hoofddiakon. Saya baca sekolah Sabat hanya lihat judul, saya sudah tahu semua isinya. Dat als ik alleen de titel zie van de Sabbatschool, weet ik al wat er over gaat. 28 doktrin saya sudah hafal mati, sudah di luar kepala. En 28 geloofspunten ken ik al helemaal uit mijn hoofd. Semua peraturan-peraturan jemaat saya sudah kuasai. Alles wat in de handleiding staat, ken ik uit mijn hoofd. Saya sudah kuliah S1, S2, S3, S-teler, S-tongtong, semua saya sudah kuliah. En ik heb alle diploma's al gehaald van elke studie. Saya sudah cukup rohani. Ik ben al helemaal vol in mijn geestelijke Saya toestand. tidak butuh bantuan siapapun. Ik heb geen ondersteuning van wie dan ook nodig. Saya bisa bernegosiasi dengan dosa. Ik kan onderhandelen met zonde. Dan Tuhan katakan pada kita, En God zegt tegen mij kamu melarat, miskin, buta, telanjang. dat je ellendig, arm en naakt bent. Sehingga Tuhan katakan, dengar suaraku ketika aku mengetuk pintu. Dat hij zelf zegt van, gebruik je oren en doe de deur open. Biarkan saya masuk ke dalam. Dat ik naar binnen mag komen. Saya akan memberikan padamu emas.
Dat ik jou goud kan geven, jubah putih, witte kleding dan minyak pelumas mata. en ogenzalf. Tuhan memberkati kita semua. God zegen ons allen. Amin. Amen. Baik saudara-saudara, untuk acara selanjutnya, Goed, broeders en zusters, voor het vervolg van het programma sebelum kita akan pergi ke bagian penutupan, kita akan mendengarkan satu lagu pujian dat we nu komen tot de sluiting en we gaan luisteren naar een speciaal lied, Ja. instrumentaal. dari Jemaat Hausen, Van supaya gemeente semua Hausen. langsung bersedia. Dus we Sebuah vragen, lagu pujian dengan judul Seperti Rusa Rindu dalam bahasa Indonesia. dus we vragen voor de leden van gemeente Huizen om naar voren te komen. Akan dimainkan dengan instrumen tradisional dari Indonesia. En het zal begeleid worden door een traditioneel instrument van Indonesië. Angklunghausen es de Dier. Een Klonghuizen.
Terima kasih untuk instrumen rohani yang sudah dibawakan oleh Jemaat Hausen. Hartelijk dank voor de instrumentale stuk van gemeente Huizen. Saudara-saudara yang rindu berlatih bersama jemaat kami, Voor hen die verlangen om dit ook te leren, boleh bergabung di Jemaat Hausen. komt u naar gemeente Huizen. Apalagi orang Indonesia yang belum punya jemaat tetap, datanglah ke Hausen. Helemaal voor Indonesiërs die nog geen gemeente hebben of kennen. Boleh di Den Haag, boleh juga di Hausen. Kan ook in Den Haag of in Den Huizen. Ya, di Den Haag harusnya sudah dibuat church plant sebenarnya. Dus eigenlijk moet er een churchplant komen, gemeente Den Haag. Terima kasih untuk lagu pujian yang sudah dibawakan tadi. Goed, hartelijk dank voor het speciaal lied zojuist. Dan saat ini saya akan memimpin doa khusus untuk gereja kita, khususnya untuk negara Indonesia. En dan zal ik nu voorgaan in een speciaal gebed voor ons en voor ons land. Untuk itu saya undang saudara-saudara untuk boleh berdiri dan saya akan pimpin dalam doa. En we nodigen u uit om te staan, opdat we kunnen bidden. Vertaal ya. Saudara-saudara, mari kita berdoa. Goed, broeders en zusters, laten we bidden. Tuhan Bapa di surga, terima kasih untuk Sabat yang indah ini. O Heer, onze Vader in de hemel, dank u voor deze mooie Sabbat. Kami berdoa khusus Tuhan untuk gerejamu yang ada di negara Belanda ini Tuhan. We willen bidden voor de kerk, speciaal hier in Nederland. Supaya Engkau memberkati umat-umatmu yang ada di jemaat-jemaat di Belanda. Opdat u hen mogen zegenen, de gemeentes hier in Nederland. Dengan segala tantangan yang kami hadapi sebagai umat-umatmu, Met alle uitdagingen die we hebben als uw volk. kiranya Engkau akan menutupi kami Tuhan dengan jubah putih-Mu. Mogen het zo wezen dat u ons bekleedt met de witte kleden. Berikan kami iman yang kuat supaya dapat bertahan sebagai umat-Mu di negara Belanda ini. Geeft u ons de kracht opdat we kunnen stand houden hier in Nederland. Kami berdoa juga untuk pimpinan-pimpinan kami di Uni Tuhan. O Heer, we willen bidden voor de leiders van de Unie. Berkati pendeta Rob de Raad, pendeta Enrico dan juga Rosita dan semua pimpinan-pimpinan lainnya. Zegent u broeder Rob de Raad, broeder Enrico en zuster Rosita en allen die daar werken. Supaya mereka dapat menjadi pemimpin yang baik bagi kami umat-umat-Mu di negeri Belanda. Opdat wij allen de juiste leiding mogen krijgen als uw gemeente in Nederland. Seluruh pendeta-pendeta juga yang bertugas, tua-tua jemaat, majelis, bahkan anggota jemaat biasa, perlindungan yang sama menjadi bagian mereka. Zo ook voor alle predikanten, ouderlingen, diaconie en ieder die een taak hebben, Heer, zegent u hen. Hamba berdoa khusus untuk bangsa Indonesia. Uw dienaar bidt in het bijzonder voor het Indonesisch volk hier in Nederland. Pada saat ini Tuhan tepat hari Dat uw Indonesische volk op deze dag de bevrijdingsdag vieren hier in Nederland. begitu banyak tantangan dan begitu banyak hambatan yang akan dihadapi untuk tahun-tahun ke depan. Vele uitdagingen die we tegemoet mogen zien in de komende jaren. Tapi kami meminta pertolongan-Mu Tuhan untuk melindungi bangsa dan negeri kami. We willen in uw steun en hulp vragen voor het volk Indonesië. Mulai dari presiden, para menteri dan juga para pemimpin-pemimpin di daerah Tuhan. Van de president af tot aan het kabinet en alle leiders van het volk, Heer. Supaya senantiasa perlindungan-Mu boleh menjadi bagian mereka. Opdat uw leiding een stuk van hun leiding mogen wezen. Khususnya pada tanggal 22 Oktober nanti akan ada pelantikan presiden dan wakil presiden terpilih yang baru. In het bijzonder voor 22 oktober, waar de wisseling van presidentschap zal zijn. Dan pada bulan November nanti Tuhan akan ada pemilihan pemimpin-pemimpin daerah tingkat pertama dan tingkat kedua. En in de maand november verkiezingen zijn voor de leiders, de eerste en de tweede leiders van het volk. Berkati saudara-saudara kami yang dalam keadaan membutuhkan pertolongan. Zegen voor hen die uw leiding nodig hebben. Khususnya umat-umat-Mu yang ada di Indonesia yang juga beribadah kepada Engkau. In het bijzonder ook speciaal voor uw volk die nu dienst houden en hebben gehad in Indonesië. Seluruhnya kami hanya mau pasrahkan ke dalam tangan-Mu saja. We schenken ons leven in uw handen, Heer. Karena kami sudah berdoa. Want we hebben gebeden. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In naam van onze Heer Jezus Christus. Amin. Amin. Kita tetap berdiri, kita akan nyanyikan lagu penutup. Blijft u staan.
Lagu Sion nomor 101 ayat 1 sampai 3, berkat yang tentu. Opdat we slotlied gaan zingen van gezangetje 101. Weet het heel zeker, Jezus is mijn. O, wat een zegen, de zijne te zijn. Hij gaf zijn leven voor mij aan het kruis en brengt mij straks in zijn vaders huis. Dit is mijn vreugde, ben nu zo blij. Jezus mijn heiland, hij maakt mij vrij. Dit is mijn vreugde, ben nu zo blij. Jezus mijn heiland, hij maakt mij vrij. Berserah kami pada Tuhan, itu memberikan kegemaran. Turun malaikat pada kami, membawa rahmat serta kasih. Kami masyurkan dan nyanyikan, memuji Yesus sepanjang hari. Kami masyurkan dan nyanyikan, memuji Yesus sepanjang hari. Perfect submission, all in your grace. I in my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. We bidden in de naam van God de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Amen. Kepada Allah beri puji,
Silakan duduk kembali. Terima kasih untuk firman yang sudah disampaikan oleh Pendeta Kristar Hartelijk dank voor het woord wat zojuist verkondigd is door broeder, predikant dan doa Kristar. khusus yang sudah disampaikan untuk bangsa kita Indonesia. En ook Dan voor juga de Belanda. speciaal gebed voor het Indonesisch volk. Kita akan memasuki acara Ramatama, makan bersama. Nu gaan we over tot de gezelligheid en gezamenlijk eten. Tetapi sebelumnya ada hal-hal yang ingin saya sampaikan kepada kita semua. Maar er zijn dingen die ik u graag wil overhandigen. Yang pertama adalah saya harap saudara semua sudah mendapatkan pembatas buku ini. En ik hoop dat iedereen een boekenlegger hebt gehad, ontvangen. Sorry. Ada yang belum mendapatkannya. Zijn er nog wellicht die nog geen Siapa yang hebben? belum mendapatkannya? Angkat tangan. Wilt u uw hand opsteken? Oke, Brother Art, Brother Broeder Ad, Janus, Broeder mungkin bisa Janus. bantu. Yang belum Wellicht mendapatkan als gegeven. angkat tangan. wie heeft nog niet? Steekt uw hand op.